Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kita ringan, erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Terkhusus man banta kerina Moria si nonton video enda, erpengarapen kami kita lit i bas keadaan sehat tambah kemalemen ateta, erkiteken tetap kita nggejapken bage pe mensyukuri kerina pasu-pasu Tuhan si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Moria kekelengen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 1 seh ku bas tanggal 7 Oktober tahun 2023, alu bahan ogenta, Kolose 1 ayat 3 seh ku bas ayat 11. Temata megenggeng i bas kai pe. Kekelengen ni Tuhan, adina sioge i bas Kolose 1 ayat 3 seh ku bas ayat 11, makana i bas ayat 5 ituriken, Kam tek, dingen keleng atendu sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e, berita si tuhu-tuhu. Kekelengen Tuhan, arah ogenta enda banci siidah kerna uga kegeluhen kiniteken perpulungen i bas Kolose. Makana jelas ndai i bas ayat 5 ituriken, "Kam tek dingen keleng atendu sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga." Kegeluhen kiniteken perpulungen Kolose lit sada pengarapen i bas ia, makana Dibata enggo nikapken si mehuli nandangi kegeluhenna. Jadi temata enda megenggeng i bas kai pe. Adi ikataken megenggeng, e me kap lit i je biak si sabar. La nukah mengeluh, la nukah putus asa, la nukah pe kita jungut-jungut amin reh pe si la bagi ukurta. Tapi tetap kita megenggeng. Janah uga kita banci nggeluh i bas megenggeng adi lit biak meteruk ukur i bas kita. Kalak si meteruk rukur ngasup ka ia nggeluh alu megenggeng. Tapi kalak si meganjang ukurna, labo ia ngasup nggeluh alu megenggeng. E maka lit sitik saja pe persoalen, lit sitik pe perbeben, langsung ia merawa, langsung ia panik, langsung ia jungut-jungut, lanai ngasup ngataken bujur. E maka Moria kekelengen Tuhan, arah tema enda iajuk kita megenggeng i bas kai pe. Megenggeng kita i bas kiniseran. Megenggeng kita i bas ngalaken pinakit. Megenggeng kita i bas ngaloken perbeben. Adi lit pe perbeben jabunta, la siangkan ras keluarga, kurang harmonis ras perbulangen, anak-anak pe mungkin kurang menghargai kita sebagai orang tua, bage pe kita selaku orang tua. Rusur ka nge kita mungkin tidak mendapatkan rasa nyaman, rasa dihormati dari anak-anakta. Tapi i bas situasi si bage pe, mari kita megenggeng kita i bas ngalaken si bage rupa. Arah rehna pinakit ku tengah-tengah kegeluhenta, pasti lit rencana Tuhan nandangi kita. Sebabna arah pinakit e pe ate Tuhan kita semakin mendekatkan diri man baNa. E maka megenggeng. Arah kesulitan ekonomi si nanami kita, mungkin Tuhan sedang merancang kita. Mungkin Tuhan sedang mempersiapkan kita. Untuk bisa mengelola yang lebih besar, harus kita bisa mengelola hal yang kecil i tengah-tengah kegeluhenta. Bage pe mungkin lit perbeben, kadang arah keluarga, kadang arah anak-anak, arah tetangga, arah ingan terdahin me bage, arah sangkep nggeluhta. Tetaplah kita megenggeng, megenggeng alu dem keleng ate. Sebab i bas rehna perbeben, tantangen, masalah arah ruang lingkup terdekat kita. Mungkin Tuhan sedang menempa kita menjadi orang yang lebih sabar lagi dalam hidup kita. E maka iajuk kita jadi Moria si megenggeng. Moria si sabar, Moria si dem keleng ate, kalak si megenggeng harus lit kepe keleng ate si mbelin i bas ia. Sabap adi labo lit kekelengenna, labo mungkin ia megenggeng. Uga nina banci sabar dan tabah, kalau hatinya pun penuh dengan amarah dan kebencian. Kalak si megenggeng lit biak meteruk ukur i bas ia. Kalak si megenggeng lit biak keleng ate si mbelin i bas ia. Kalak si megenggeng malem atena katawari pe, sebab i bas kinigenggengenna e, dia nggejapken Tuhan tetap mperdiateken kegeluhenna. Bagi kegeluhen kiniteken perpulungen Kolose, maka ia nggeluh i bas dem pengarapen nandangi Tuhan. Kita pe bage ka. Moria kekeleng Tuhan i ja pe kita tading genduari. Tah genduari lit kita paksa sakit, terpuruk ekonomita. Anak-anak enggo tamat sekolah langa erdahin, anak-anak enggo berumur langa jumpa temanna nggeluh. Mungkin kita enggo ndekah erjabu langa jumpa tuah i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi satu hal Tuhan mau ingatkan, megenggenglah, sabarlah, tetap tabah, tetap berpengharapan kepada Tuhan. Bagi kiniteken perpulungen Kolose, ia tetap erpengharapen nandangi Tuhan. Kita pe bage ka, nggeluhlah i bas erpengharapen nandangi Tuhan. Kita hidup bukan berpengharapan kepada manusia, bukan berpengharapan kepada harta dan jabatan kita, tapi kita berpengharapan kepada Tuhan, karena hanya Tuhan yang mampu menguatkan kita dalam segala persoalan kita, dan hanya Tuhan yang sanggup untuk memulihkan kondisi kita. Tujunta jenda si peduaken erdalan ras Tuhan i bas ngalaken perbeben nggeluh. Adi sungkun kita enda, tidak ada manusia yang tidak punya perbeben. Aku pe disungkunndu selaku pandita lit perbebenku. Aku percaya kita pe si ngaloken kata enda lit perbebenta. Ntah e perbebenta masalah perbulangen, masalah anak-anak la tutus tena sekolah, gutul ia. Terlibat i bas judi online, terlibat i bas pergaulan bebas, ntah enggo ka terlibat i bas obat-obat terlarang. Tapi i bas ngalaken situasi si bage kerina, mari kita erdalan ras Tuhan. Kita minta kekuatan i bas Tuhan, minta hikmat i bas Tuhan. Pindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup kita ngaloken si bage rupana. Berhikmat kita i bas ngaloken perbeben-perbeben si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Bukan karena persoalan silih berganti kita ragu akan kuasa Tuhan. Bukan karena persoalan yang selalu datang kita ragu akan kuasa Tuhan. Tapi i jenda isingetken man banta, i bas reh pe perbeben si la erngadi-ngadi ku tengah-tengah kegeluhenta, mari kita erdalan ras Tuhan. Kita berserah secara totalitas kepada Tuhan, minta tuntunan Tuhan. Karena hanya Tuhan yang bisa memberikan semua jalan keluar atas persoalan kehidupan kita. E maka temata ndai, megenggeng i bas kai pe. I bas erdahin pe harus kita megenggeng. I bas kita berusaha pe harus megenggeng. I bas berumah tangga pe harus megenggeng. Banci jadi ope erjabu, mamreta e dahndu sangat-sangat baik, sangat lembut me bage. Sangat menghargai kita, erjabu kurang pamana bage. Tapi megenggenglah. Lit sada lagu rohani katakenna, "Ulih megenggeng man banta me dame." Ulih megenggeng man banta me dame. Kalau kita mau hidup dame, megenggenglah kita i tengah-tengah kegeluhenta. Kalau kita mau hidup dame, megenggenglah kita ngalaken perbeben i tengah-tengah kegeluhenta. Tulisan kecil i bas kotak enda cara ngatasi tantangan. Cara kita mengatasi tantangan tidak cukup hanya logika kita, tidak cukup hanya pengetahuan kita, tapi yang pertama dan utama cara kita mengatasi tantangan, menyerahkan diri kepada Tuhan. Menyerahkan semua persoalan-persoalan kita, perbeben kita kepada Tuhan. Kita datang kepada Tuhan. "Ini masalahku, Tuhan. Enda perbebenku. Tolong aku. Kuatkan aku. Mampukan aku." Karena aku percaya Tuhan tidak pernah memberikan beban yang tidak sanggup aku menerimanya. Ayat 6 i bas ogenta iturikenna. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Kegeluhenta enda selalu iberkati oleh Tuhan. Tapi usur kal kita salah menafsirkan berkat Tuhan e. Mon-mon adi pasu-pasu ningen siakap kap rusur sen saja, erta saja. Pasu-pasu Tuhan e bukan hanya mentok kepada materi, tapi kesehatan itu pun pasu-pasu Tuhan, umur panjang pasu-pasu Tuhan, pendahin pasu-pasu Tuhan, pasangan hidup adalah berkat Tuhan. Suami, anak-anak, kempu, kela permain kita enda. Moria si enggo lit permain kela kempu, e pe pasu-pasu Tuhan e. Lit rumahta, lit jumata, lit temanta, lit kade-kadeta, lit kengasupen guna nampati jelma si deban, e pe pasu-pasu. Jadi pasu-pasu e labo kalak lalap mereken penampat man banta. Tapi salah sada pasu-pasu e ketika kita sanggup nampati jelma si deban. Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 8 i bas ogenta, iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu, erkiteken si e me maka mulai kin ibegi kami kerna kam, rusur kami itotoken, rusur kam itotoken kami man Dibata, ipindoken kami man baNa gelah banci ietehndu kerina sura-surana alu pemeteh ras kepentaren si ibereken KesahNa. Alu bage, ngasup kam nggeluh bagi si ngena ate Tuhan dingen erbahan meriah ukurNa, seh maka kegeluhenndu erbuahken perbahanen si mehuli, janah erbagesna pe penandaindu Dibata. Mbera-mbera reh gegehna kam ibahan gegeh si reh i bas kuasaNa si mbelin e nari, gelah megenggeng kam i bas kai-kai pe. Gegehta reh i bas Dibata nari. Adi enggo gegehta reh i bas Dibata nari, pasti kita ngasup nggeluh megenggeng, e maka pindolah gegeh lalap man Tuhan. Me e katakenna i bas Kitab Ende-endenta, "Pindo gegeh man Tuhan, gelahna banci kita menang i bas ngalaken perbeben-perbeben kegeluhen." Jadilah kita menjadi orang yang megenggeng. Jadilah kita menjadi pemenang-pemenang erkiteken nggeluh i bas cara nggeluh si megenggeng. Andalkan Tuhan, rendah hati, dan tetap berpengharapan. Kalak si mengandalken Tuhan, e kap ciri-ciri kalak si rendah hati. Kalak si mengandalken Tuhan, e kap ciri-ciri kalak si berpengharapen. Nggeluhlah i bas pengarapen, gelahna ngasup kita nggeluh megenggeng i bas ndalani wari-warinta. Dibata si masu-masu kita, Dibata si pengasup kita, ngaloken perbeben-perbeben kegeluhenta, janah Dibata si nampati kita, guna banci mereken jalan keluar i bas kerina perbeben kegeluhenta. Amin.